whaafonga tātou mtaisili il taulanga le sitia le sunga te tai o Saninga. O langona ia o aso whapene e wa una o sfoe whae il tau. Ai te whengo fie i le au o tātou wha moe moenga. Te ana leo matasi mo le whinanga lolofo o tātou mtai. O le nei ua whatonu ina manuia. Ma le fo tātou a whanga pot ai mo le mawina le nia fiafi. Ma e o nei ngā luenga tātou whafo i le inga i le tua. O leo tātou lau bua fisil whae ai i whaleolo. I whaleolo nei su lau sunga i te tai o Saninga. I whapefo i le afio min star o le Capeneta. Sui malo le pārmene, sui malo me fafo. Ia me se foi whalapo tonga tu maoti al tātou malo. Pa ia maulunga lau wala o liam sa mo pot. Pa ia foi ma malo le aso wala a fio. Pa ia la inga sa tuala po la pui e va iri ma le whale ana. Ia leo ua ma e pailango. Tu matila ile nei aso tau po wina. Ai o se whamtalanga pupule nei o le ngā luenga ua mafuai ia le afiafi le nei. Nei ngā luenga o le whalileia o le malai waalele. Ia ua lewa lavona fuafua ma o lea ua mai o na fausia i le fesosani o le whalitupe o le laulalangi. E le whaititia foi le ngā whawhitai fesosani sa au mai i le whalapo tonga nei al Pacific Regional Infrastructure Facility le tau au whai tolu se la wafe tala Amerika le la tu sao. O le nila vai ngā tupe sa whatupe ngā le ngā whakonsale mai le tātou official le paso la inga le vai me tau vale le tātou Pasifika. So soni mai e tūte le vai ngā vale le civili. Men tanga luenga ngā luenga. Ia whelau inga mati na e te tele. O vai ngā maneo ngā luenga mo le whale leia o le tautua si tātou mlai waalele. Whaleolo. Mua o le atina le nei usuiai mo li. Ia na whapipi po se vai teimi o le awhif salau walfitu. Tua mai o nā. Talam whaongal tātou mlai waalele o ye nei. O itu ai ngā mori nei po LED lights. E whaongai nei le tele o mlai waalele o lalangi o na laititi lava le tise aluai. Ai sulu tele lo na mana malama. Vai ngalua o masini phone whane o na po. Ua sui ai masini sa whaonga. I le lua sfuru tausanga tanuai masini phone o sili atu ono mafso ta inga nei lo masini tuai na iai o le vaenga tolu o le ploketi nei o loli fuimu tele o whapopo in if so sone ta vale fuimu o lo ye nei. Si tia foi mawalunga o iai le puipuinga i taime tu lai mai ai whaavlave tu whafose. Vai ngā wha, wa whaola e lua o la o ngā i taime whaavlave tupu mai ringa te whale pe on sila fia i la whipsalau whipsfulu na pa ua ele ponisia. Ia, o ngā tei ai, ngā te whale na tupu ele whaavlave. Ia, ato tupu mai te mine ia le ui ai va whaola e so soni ai ngā luenga mo la de ina o i lantou e awhi ai o le vangalima o awhi wha leo
e ta i whaselau KVA e lua wa sui ai afi na iai whapi fo i tausanga e luafe o vi fo nei e whengo fia tele le whangaina ma le tausiaina mai ngono le whaafo wino wai marolosi o lo tai lalo le malai e whaonga mo li o le malai ua mai on to e whaafou mo waisu tūlanga saunga le mu hono le telo teimi sa whapea lava on whaaleangaina no lewa tausanga pisu samia ia mai whaonga ina pēr o se ngā luenga tele. Vai ngā fitu, o le tausanga e luafe suluvalu. Luafe suluiva na whalua on tau fiefei ngā malanga. Va lele on whale tonu. O waia wha teknolosi, whata milo le malai va lele lea o toi whafou. Oni whawhitau i tu ngā tele. Ono wea marolosi nei in whatatia mai lava le amatanga o le whaongaina. O le malai vale le phone nei mai le tausanga e awhi salau wal tolu o i wanu lima. O se whiwhianga i le malo. Whai on suia nei ia wea marolosi nei mautino ai. O lo o saunga le mupea whai ngā malanga i le ea. Wa wea nei o lo wha mo i masini. Mo so te inga le vate tea e whatonu ai malanga ino wa lele. Ia ma le vanga walu. O le whaafowina o le awala le se e maria mai ai wa lele. Toi whaaleleia tonu mai le luafe mai le tausanga luafe. Ma o le ua atoa le losu tausanga. Le whatua toi whafou, toi whalea atili. Ina i tu maupea le saunga le mō o le tūlau ele mai o tātou walele. Ma tua nenga luenga matua whaile lei suenga. E i lato tangata poto whapitoa i nifo i tu ai ngā tinai. O ina e fu iai le whaanga i o ingo ngā luenga te tele. Ina i o ngatasi mwhautuanga o li poti o mai o na te pena. Mo nei fo i fuanga mamao. O le atina e fo le nei. Mo fai ai o na toi whale lei a toi whata tia ina o la vai. Tonu lava o le vaianga o le whanua a toa. Ma whili wa iei va lele pe on sila fia. E whaisi tele o la vai e tafe mai uta pe au i taimi o timonga. Ma ngai mai tai o lea sa whatatia mai ai ia ala vai te tele e na ua whausian malai valele nei i le tausanga e whiusala vol tolu. Te milea sa vea o ma ministafo i o mea tau valele savili. Mai o se ngā runga tele sa whatino nā teimi. Ina ia tai e se ai le vai. Ma saunga le muai i le malaya a matawina fōi. O tātou malaya e le ta oto le le ilalo. E a ngā ilunga. Whengo fie on masi esel valele pe a malangai. Whengo fie fōi on tū. Mai le tele ni malaya i lalolang. E whapealon ta otonga. E ta oto wha enga. On o le tūlanga o le ta oto o le ele o na fausiaile. Na fausiaile tātou malaya. O le taua whai uma o le ngā ruenga le nei. Le sa autoro lo wainatu. Se lau ma le 2 miliona. Fa se lau on sui vafe ta la. O le i whaiwina se upo. O le awa pe fōina tātou mōle mawina. Le whaoleina
o le la au Krismasi o ia li kai o le Krismasi. E se mai la au umalava. O se mema kau kia o whaia el pulenga. Wa le o se la au Krismasi. A le fale tautai, fa tautai ai feo ai o vaalele. Fa pea male malae a toa. Wa felanron wai. Fa mori Krismasi. Ia fa mania le tua ne ia tina tele. Whai on whatino ina wale le leo Samoa, maona tangata e le anga i atu lumnai. Ianga lele tua si o tātou o tino. Ona te paule o tātou mafutanga ni vaanga o le tino. Ia mungu kele ko Krismas.